Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов паянхи кӑларӑмра. Электронлӑ майпа меллӗ те хӑвӑрт патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне ҫӗнӗлле илекенсем йышланнӑ. Чӑваш наци музейӗ хӑнана чӗнет. Аваллӑх управҫи музее парне акци йӗркеленӗ. Ватти те вӗтти те пӗр ушкӑнра. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне Чӑваш Енре 60 000 ҫын такӑрлатрӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлу пӗр минут шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Вырсарникун Мускав облаҫӗнче самолет ӳкнӗ. 71 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулнине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Сывлӑш ҫулӗпе тивӗҫтерекен тытӑмсен уйрӑмах яваплӑ пулмалла. Канашлура ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Паян ку е вӑл документа килтен тухмасӑрах тума май пур. Ку енӗпе интернет самай пулӑшу кӳрет. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑха патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе электронлӑ майпа тивӗҫтересси пӗр тикӗс ӗҫлет. Статистика тӗпчевӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакансен 70 проценчӗ ку е вӑл документа электронлӑ майпа илме тӑрӑшать. Ку ӗнтӗ чи малтанах вӑхӑта перекетлет. Ҫӑмӑллӑхсене килтен тухмасӑрах парассипе нумай енлӗ пулӑшу паракан центр, пенси фончӗ, мӑшӑрлантару ҫурчӗсем, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла. Муниципалитетсенчен вара Шупашкар хули. Министерствӑсенчен чи маттурисем сывлӑх сыхлав, ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх, пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен тата юстици министерстви. Патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне электронлӑ майпа ӗҫлеттерме малашне пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӑна валли федераци хыснинчен 12 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура Чӑвашбройлер предприятире ӗҫлекенсен шӑпине те пӑхса тухрӗҫ. Кунта малтан вӑй хунӑ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтермелле е хушма пӗлӳ илме майсем туса памалла. Халӑха йывӑр лару-тӑруран тухма Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пулӑшма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Александр Петров. Патӑрьел районӗнче ял хуҫалӑхӗ мӗнле аталанса пырать, ӑна вырӑнти влаҫсем пулӑшу параҫҫӗ-и? Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа туллин усӑ кураҫҫӗ-и? Медицина пахалӑхӗ мӗнле шайра? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакна вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Патӑрьел районӗнче ял хуҫалӑхӗ лайӑх аталанать. Кунта уйрӑмах Красное знамя, Труд, Звезда, Батыревский хуҫалӑхсене тата Исток агрофирмӑна палӑртмалла. Ялта ӗҫлеме пултаракан яшсемпе хӗрсем сахал мар. Михаил Игнатьев ҫакнашкал хуҫалӑхсем пурри районшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Патшалӑх енчен вӗсене малашне те пулӑшу кӳме шантарчӗ. Инвестицие илӗртме районта майсем ҫителӗклӗ. Пӗлтӗр 15 проект пурнӑҫлама 300 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Ҫавна май ҫӗнӗ 75 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх усракансем те кунта чылай. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 8% ӳснӗ, 5600 пуҫа ҫитнӗ. Аш-какай виҫӗм ҫулхинчен ытларах, 4000 тонна яхӑн хатӗрленӗ. Анчах та ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Ял ҫыннине сӗт ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Чӗр тавар хакӗ пӗлтӗрхинчен 35% таран чакнӑ. Пӗр литр сӗте халӑхран 14 тенкӗ те 75 пуспа йышӑнаҫҫӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Сӗт хакне рынок ҫыхӑнӑвӗсене тата ҫулталӑк вӑхӑтне кура йӗркелеҫҫӗ. Унӑн хакӗ пахалӑхран та килет. Ялта камӗскер хутӑштарнисене сӑйлах пӗлетпӗр. Ҫавсене йӗркелесе ятӑмӑр пулсассӑн хамӑр шайра сӗт хакӗ ӳсесси паллӑ. Михаил Игнатьев сӗт пахалӑхне ҫеҫ мар, пуҫтаракансем хушшинчи конкуренцие те шута илме ыйтрӗ. Ял ҫыннисене фермер хуҫалӑхӗсене йӗркелеме, республикӑра сӗт тирпейлессине аталантарма сӗнчӗ. Вӗсен хушшинче питӗ вӑйлӑ конкуренци. Пӗр-пӗр ял тӑрӑхне, пӗр-пӗр яла кӗртес мар тесе тем те тума хатӗр. Пӗр-пӗринне ураписем шӑтарса яраҫҫӗ, машина кумлаторне кӑларса илеҫҫӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче уйрӑмах сывлӑх сыхлавне ҫӗнетсе улӑштармалли программа лайӑх пурнӑҫланать. Именкассипе Кивӗ Ахпӳрт ялӗсенче пӗлтӗр фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫнӑ. Кӑҫал Татмӑшпа Еншик ялӗсенче те хута каймалла. Ҫапла майпа ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем медицина пулӑшӑвне вырӑнтах илме пултарӗҫ. Район тӗп больницин котельнӑйне тӗпрен юсаса ҫӗнетме 4 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Тухтӑрсен вӑтам ӗҫ укҫи ӳснӗ. 32 760 тенкӗпе танлашнӑ. Районта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ юлашки вӑхӑтра электронлӑ регистраци пулӑшӑвӗпе усӑ курма тытӑннӑ. Ҫавна май халӗ унчченхи пек черетре лармаҫҫӗ. Куншӑн ҫынсем те кӑмӑллӑ. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев районта тӑрӑшакансене малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Чи хастаррисене патшалӑх наградисем тата тав хучӗсем парса хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Алена Лизунова. Иртнӗ эрнере Шупашкарти ҫул-йӗр ҫинче 274 инкек шута илнӗ. Вӗсенче 11 ҫын аманнӑ. Урамра 93 ҫын суранланнӑ. Ҫав шутран 12 ачасем. Тӗп хулари икӗ хваттерте ҫут ҫанталӑк газӗпе тӗрӗс мар усӑ курнӑран унта пурӑнакансем усал сывлӑшпа наркӑмӑшланнӑ. Халӗ вӗсем больницӑра сипленеҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пӑтӑрмахсемсӗр мар. Ҫынсем вӑхӑтлӑха ҫутӑсӑр е ӑшӑсӑр юлнӑ. Ытларах чухне кӑлтӑксене ҫийӗнчех сирсе яма пултарнӑ. Тӗп хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тӗплӗн тишкерчӗҫ вӗсене. Иртнӗ эрнере Шупашкарта 5 пушар тухнӑ, вӗсенче 5 ҫын аманнӑ. Вут-кӑвар 380 пин тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Инкексен ытларах пайӗ ҫынсен тимсӗрлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пӑтӑрмахсемсӗр мар. Вӑхӑтлӑха ҫынсем шывсӑр, ҫутӑсӑр тата ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнама хушрӗ. Ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памалла, ҫынсен асапланмалла мар, терӗ вӑл. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑх чылай укҫа тӑкаклать. Шупашкарта кӑҫал 60 яхӑн видеосӑнав хатӗрӗ вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли 20 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ та ӗнтӗ. Ҫакӑ уйрӑмах полици ӗҫченӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен шутне чакарма та, преступленисене уҫӑмлатма та май параҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, юлашки вӑхӑтра видеосӑнав хатӗрӗсемпе чылай организаци усӑ курать. Вӗсем банкоматсенче, лавккасенче, офиссенче, ҫуртсен подъезчӗсенче те пур. Видеосӑнав хатӗрӗсене курӑнакан ҫӗрте вырнаҫтарни профилактика енӗпе те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ хӑшӗсене саккуна пӑсма чарать. Статистика тӑрӑх республикӑра преступлени шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Камера пулӑшнипе чылай преступление уҫса панӑ. Хаваслӑ самантсем ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Иртнӗ шӑматкун пӗтӗм ҫӗршывра йӗлтӗр йӗрӗ акци йӗркелерӗҫ. Унта шупашкарсем те хутшӑннӑ. Пурӗ 14 000 ҫын. Ӑмӑртӑва ватти те, вӗтти те тухнӑ. Пӑтӑрмахсем пулман. Ҫӑварни эрни те ҫӳллӗ шайра иртмелле. Хулара пурӑнакансем тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ тӗрлӗ енлӗ. Саккунсем мӗнле пурнӑҫа кӗнине тӗрӗсленинчен пуҫласа уйрӑм предприятисемпе организацисен ҫивӗч ыйтӑвӗсем таранах. Сӗтев илекенсемпе те кӗрешеҫҫӗ прокурорсем, тӳре-шара саккуна пӑхӑннине те сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокуратури 2017-мӗш ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗ. Ларура пирӗн ӗҫтеш Дина Кустова пулчӗ. Тӗлпулури ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – кил-ҫуртпа коммуналлӑ хуҫалӑх организацийӗсен пурлӑхпа тивӗҫтерекенсен умӗнче кивҫене ӳсни пулчӗ. Иртнӗ ҫул вӑл 4 миллиарда ҫитнӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри пӗрлешӳсем ҫынсем укҫа вӑхӑтра тӳлеменнипе тӳрре тухаҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем вара ҫак организацисене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ, ултавҫӑсене явап тыттараҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул ҫак ыйтупа ҫичӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Алса компани панкрута тухнӑран Шупашкарти Кӑнтӑр урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫурта 2015 ҫулта туса пӗтермелле пулнӑ. Ҫынсем вара паянхи кунчченех хӑйсен хваттерӗсене кӗтеҫҫӗ. Подряд организацийӗ вӑхӑта малалла та малалла тӑсса пынӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ӗҫ вырӑнтан куҫнӑ. Кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче хваттерсене ӑшӑ янӑ. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче вара ҫынсене хваттерсен уҫҫисене пама шантараҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем банк карттисене ҫӗмӗрсен телефонпа укҫа ыйтакансен е интернет урлӑ япала сутакансен серепине лекес мар тесен сыхланмалли меслетсене аса илтерчӗҫ. Ку енӗпе ырӑ улшӑнусем пур. Иртнӗ ҫул ҫакнашкал преступленисен шучӗ чакнӑ, вӑрӑсене тупнӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Анчах та тимлӗ мар ҫынсем тӑвансене укҫа куҫарса паратӑп тесе шутлакансем паян та чылай. Иртнӗ ҫул прокуратурӑна 40 пин ытла ҫын ыйтупа килнӗ. Чӑваш Ен прокурорӗ Василий Пословский ку 2016 ҫулхинчен 2% сахалрах пулнине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫул ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарти «Космос» клубра пӗр арҫын вилнӗ пирки сахал мар калаҫрӗҫ. Хуралта тӑраканпа канма килнӗ пӗр арҫын хушшинче тавлашу ҫуралнӑ. Хирӗҫре пӗри пурнӑҫран уйрӑлать. Халӗ айӑплисене явап тыттарнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтерет. Шупашкар хулин Ленински район сучӗ «Космос» клубра 35 ҫулхи арҫын вилнӗ пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ. Ҫапла вара суд приговорӗ тӑрӑх «Космос» клубӑн хуралҫине 3 ҫул та 3 уйӑха колонине хупнӑ тата унӑн 3 ҫул хушши хуралҫӑ пулса ӗҫлеме юрамӗ. Клуб администраторӗн пулӑшаканне вара 2 ҫуллӑха ирӗклӗхне чакарнӑ. Паянхи куна суд приговорӗ саккун вӑйне илмен. Тӑр, лар, сассуна пар. Ҫак хӑнӑхтарусене йытӑсем ҫурранах хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Саккуна пӑсакансемпе кӗрешме полици ӗҫченӗсем пӗрремӗш хут анчӑксене явӑҫтарнӑранпа 200 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнтанпа йытӑ тӑватӑ ураллӑ тус кӑна мар, йывӑр ӗҫре пулӑшакан та. Паллах ӗнтӗ, малтан чылай вӗренме тивет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти кинологи центрне ҫитсе килчӗ. Йытӑсене хӗсмете хатӗрленипе паллашрӗ. На основании уже делаем заключение. Арби ҫак пысӑк картлашкасене те, тӗрлӗ чӑрмавсене те туххӑмрах парӑнтарать. Питӗ хасӑр та патвар йытӑ пулнине ӗҫре те час-часах ҫирӗплетет. Преступниксене шыраса тупмалла сирпӗнекен хатӗрсене е наркотик хутӑшӗсене туйса илмелле чӗрчунсен шӑршӑ туйӑмлӑхӗ аван пулӑшать. Паян Шупашкарти кинологи центрӗнче 40 ытла йытӑ. Ытларахӑшӗ, паллах, овчаркӑсем. Ытти ӑратсенчен вара лабрадорсемпе ротвейлерсене те курма пулать. Тӗрлӗ хӑнӑхтарусене йытӑсене уйӑхранах вӗрентме тытӑнаҫҫӗ. Вӑйӑ евӗр ҫеҫ пулин те пӗчӗк чух вӗсем лайӑх тинкереҫҫӗ теҫҫӗ кинологи центрӗнче тӑрӑшакансем. Эрнере икӗ хутчен тӑватшар сехет ятарлӑ тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Вилнӗ ҫынсене шыракан трупсене, йытӑсем направленисем. Тата вара наркотик шыраканнисем и взрывные веществосем, оружие, боеприпасы шыракан йытӑсем пур пирӗн. Йывӑрри пирӗн нимӗн те ҫук. Пултӑр, ӗме те пултӑр, ӗҫӗ валли. Вӑйӑ пултӑр, халӑ пултӑр. Паллах, кинологи службине кашнийӗ та илмеҫҫӗ. Чӗрчунсен питӗ ҫирӗп те тимлӗ пулмалла, хӑрамалла мар. Вӗсем питӗ шанчӑклӑ, ҫын кӑмӑл-туйӑмне питӗ аван ӑнланаҫҫӗ. Кирлӗ пулсан йытӑсем хуҫисемшӗн пурнӑҫне те пама хатӗр. Унашкал тӗслӗхсем те ҫук мар. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Александр Петров. Чӑваш наци музейӗ 97 ҫул тултарать. Паллӑ кун ячӗпе ӑна кашниех саламлама пултарӗ. Ҫакна валли экспозици пухӑмне харпӑр пурлӑх илсе килмелле. Тӗплӗнрех пирӗн корреспондент каласа кӑтартать. Наци музейӗ кашни ҫулах «Музее парнеле» акци ирттерет. Кӑҫал Чӑваш Республикин паллӑ фотокорреспондентӑн Владимир Красновӑн иккӗмӗш сыпӑкри тӑванӗ вӑратакан сехетсем парнелерӗ. Люди уходят. Ҫынсем пирӗн пурнӑҫа килеҫҫӗ те каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене ырӑпа асӑнас килет. Нумайӑшне ҫывӑх тӑвансем кӑна асра тытаҫҫӗ. Манӑн тетен Владимир Корсаковӑн ячӗ музей йӗркине ҫырӑнса юлма пултарни пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Ҫак парнесем йышӗнче чӑваш ҫыравҫин Аркадий Ӗҫхӗлӗн алӑпа ҫырнӑ ача-пӑча калавӗсем те пур. Вӗсене тӗкпе шӑрҫаланӑ. Кӑҫалхи экспонатсен шутне ӗмӗр каяллахи хаҫатсем пуянлатрӗҫ. 1967 ҫулта кӑларнӑ радиола вара чи кӑсӑклӑ япаласенчен пӗри пулса тӑчӗ. Музее парнеленӗскерсене кайран тӗрлӗ куравсенче усӑ курӗҫ. Унччен вӗсем усрав пӳлӗмӗсенче хӑйсен черетне кӗтӗҫ. Музей пухмачӗнче темӗн те пур. Кунта иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче усӑ курнӑ шӑл тасатмалли порошок та, Чӑваш Ен тата ҫӗршыв кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсен япалисем те пур. Ҫак япалапа тӗслӗхрен Майя Костина парашютистка ӑмӑртнӑ. Музей парнеллӗ хӑнасене акци иртнӗ кунне кӑна мар, яланах хапӑл туса кӗтет. Тен, сирӗн те килте кӑсӑклӑ япаласем ахалех тусанланса выртаҫҫӗ. Шухӑшласа пӑхӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Александр Петров, Атнер Корсаков. Канмалли кунсене хаваслӑн та туслӑн ирттерме йыхравлать ҫулран-ҫул иртекен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту. Районсемпе хуласене, ваттисемпе вӗттисене пӗрлештерекен спорт уявӗ кӑҫал мӗнлерех иртнине Мальвина Петрова пӗлет. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗн палли шурӑ-кӑвак хӗрлӗ калпаксем пулсан Чӑвашра иртекен ӑмӑртӑвӑн капӑрлӑхӗсем курпунлӑ ватлӑха пӑхӑнман шух чӗреллӗ Пимен Петров тата Вера Орлова. 88-тан каҫнӑ Пимен Иванович ҫулленех финн вӑрҫи витӗр тухнӑ мӑшӑр йӗлтӗрне сырать. Ҫамрӑксене, ачасене пурне те каласшӑн. Йӗлтӗрпе ярӑнма ан манӑр. Йӗлтӗрпе ярӑнсассӑн пуҫра та тӑн пухӑнать. И вӑй та яланах сывалса пырать. Хӗл сиввинче хӑраман чечек пек капӑр та чӗрӗ пулма пӗлет Вера Афанасьевна та. 85-ри кинеми шӑнкӑртатакан тенкисем пекех ҫирӗп те илемлӗ. Ҫапла пулма пехилеҫҫӗ вӗсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухакан ҫамрӑксене те. Вон, карӑҫ уже, карӑҫ пӗтӗм. Кӑтартса пыракансем пур чух ҫула парӑнтарма ҫӑмӑл, тикӗс тесе ҫеҫ пымалла. Ҫак яваплӑха пуринчен малтан влаҫ тилхепине тытакансем йышӑнчӗҫ. Малти ретре Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Лариса Юрьевна мӑшӑрӗ. Ӑруран ӑрӑва куҫакан ырӑ йӑла пулса ҫитнӗ Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ваттисемпе вӗттисене пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхтарать. Аслисенчен вӗренсе пыракан кӗҫӗннисем йӗлтӗр йӗрӗпе пӗрлех кун-ҫул йӗрне те хӑйсем пултарнӑ пек ҫыраҫҫӗ. Итак, дан старт мальчикам 6-го года рождения, дистанция 1 километр. Хум хыҫҫӑн хум яракан тинӗс пек ҫулсерен амаланса пыракан спорт уявӗ кӑҫал 63 000 ҫынна пӗрлештерчӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗпленнисенчен кая мар районсенче пурӑнакансем хастар хутшӑнни паллӑ. Пӗр халӑх пӗр хум ҫинче пулни ҫитес ҫул Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗнче тӗл пуличчен теме хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп тепре тӗл пуличчен.